Pemirsa, hujan deras dan angin kencang melanda sejumlah wilayah di Kabupaten Ngada, Nusa Tenggara Timur. Ratusan rumah dan fasilitas umum rusak berat. Pusaran angin puting beliung terlihat menerjang sejumlah rumah di Desa Uwe, Kecamatan Wolomeze, Kabupaten Ngada, Nusa Tenggara Timur. Angin berpusar selama 7 menit di tengah hujan deras melanda kawasan tersebut. Pohon-pohon serta tanaman pertanian warga banyak yang rusak terhempas angin puting beliung. Atap rumah warga juga banyak yang berterbangan terbawa angin kencang. Belum ada laporan korban jiwa akibat peristiwa ini. 2 jam setelah badai, cuaca kembali membaik dan warga mulai membersihkan kerusakan yang terjadi. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.